Masih dari Jalan Tarumanegara nomor 45 Pisangan Ciputat. Benz Radio Betawi punya gaye. Seleranya sampai aja tuh. Iya, terus nong. Tuh lu baca lagi dikit. Ah, tar dulu ah, aye mau senggol-senggolin temen aye dulu. Oh, lu mau senggolin temenin? Iya dong. Ada Bunda Narni yang katanya dari tadi udah stay tune sebelum kita on air. Oh iya. Dia udah ngasih tahu, Nong katanya kapan on air? Senggol gue gitu. Dia lagi di jalan, nggak tahu tuh dia mau kemana ya. Oh, lagi di mobil berarti. Iya. Oh, lagi di mobil dengerin kita. Hati-hati. Ingat, iya, pandangan kita ke depan. Jangan lupa pakai masker, seat belt pakai seat belt, jangan lupa. Seat belt. Oh, kalau gue mah ini sabuk. Iya sama aja, Be. Iya, gue bilang mah sabuk. Wah, kalau mamanya gue, iya kalau gue lagi pakai mobil terus sebelah gue kagak pakai itu sabuk. Gitu. Iya, gue nggak bilang apa tadi seat belt. Seat belt. Iya, susah nyebutnya. Ya, emang ucap aja be, bener atau kagak. Ini juga buat yang ada di sekretariat BSFC. Oh. Iya, buat Nya Amina. Baba Bonar. Iya, Mbak sehat ya, Pak. Iya, yang penting Baba Bonar sehat. Iya, soalnya kemarin waktu kita lagi kondangan ke Pok Maesa. Baba nggak ikut ya? Iya, Baba nggak ikut, katanya lagi atit gitu. Mudah-mudahan sehat. Pas lagi kondangan tuh ya, Be, langsung ditegur pemainnya Aminah. Iya. Inong gitu nih. Ah, iya Nya. Nya mas apa Nya? Iya, kita rombongan katanya gitu ya. Nah, jadi ini noce mana, Ci? Iya, makanya lo enak pulang bawa tahu. Iya, ngomong-ngomong tahu, nih kata Cek ini gini. Ntar deh nyuruh Bang Nawi katanya bawain habis kejauhan. Iya, gitu. Nawi mana mau, kalau mau bawain juga nanti malam Kemis kalau kita lagi latihan. Oh gitu. Iya. Bukan lah ya. Iya, tapi kalau dibawain Nawi mah lo mamanya jadi ini nitipin nih ke Nawi. Iya, ntar begitu sampai sono udah nyampe ke lo gitu. Iya. Sekian nih Nong gitu. Tenang aja Bang Nawi. Pokoknya mah tinggal sebut aja berapa. Iya, soalnya gue dibawain mangga begitu Menawi. Oh gitu. Iya, kalau di rumah banyak mangga nih, di sekretariat banyak mangga gitu. Wi, mangga wi 3 kilo gitu. Tahu begitu pulangnya gocap Bang Andi gitu. Pokoknya tenang, kalau misalnya Bang Nawi nih bawa tahu dari Cek Dini ya, Be. Terus pas udah-sudahannya kan kata Babe, "Nong, nih sekian." Tenang, lah ada manajer biang kerok, Bang. Wah. Bang Nawi. Menang banyak. Iya. Iya deh. Pokoknya biar sehat semua Bapak Bonar. Si Burhanuddin, mana si Burhanuddin? Iya, Bang Makmur juga. Ya pokoknya semuanya dah ya yang ada di sekretariat BSFC. Nah, ada juga nih Baji Tato. Bajil itu, Bang. Bajil ya. Malam Bang Andi Sueb. Anak larangan nih, celeduk hadir katanya. Iya deh. Terus siapa lagi tuh, Nong? Ada Ibnu Rafi. Apa Abdel Jalil Khalil. Wow. Oh, yang atas dulu. Abdel Jalil Khalil. Wah. Pondok Pinang hadir. Iya sih. Makasih orang Pondok Pinang. Jalil, iya deh. Itu ada Ibnu Rafi. Curug Gunung Sindur hadir. Iya. Terus juga kita beralih ke ini nih, Nong. Kemana? WA soalnya tuh. Waduh, udah banyak bener nih WA nih. Iya, kalau kita kagak bacain ntar dia pada mareh. Iya. Jadi harus balance. Oh iya, harus jadi, kita bacain dah dikit-dikit juga. Yang di Facebook kita bacain, di WA pun kita bacain. Iya. Selamat malam Babe ame Empok. Malam. Aye Aka di Gaplek Pondok Cabe. Mau minta diputerin Stambul 2. Ya, terima kasih Babe ame Empok. Iya deh. Oke deh, Bang Otong. Lah. Terus siapa lagi nih Nong? Nih tuh. Ada itu namanya Bang Madun ya? Iya. Iya. Oh, Abang ame Empok, Ayah Madun di Bintaro, Cempaka. Cempaka Berebe. Iya. Minta lagu Perjake Tue. Iya. Apa nih? Nolin anak-anak Palbat sektor Atu Tompul Menon yang lagi pada ngopi. Anak King Royal by Community. Buat abang Amempo terima kasih. Iya. Dong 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 alionde rume gedong di jalanan ketemu ude gede boleh dong kita pacaran. Yeah. Enggak, ogah pacaran. Langsung ditolak, enggak ogah pacaran. Pacaran ogah? Enggak. Ya langsung nikah aja. Waduh. Sampai tuh, Be. Wah, lagi makan nih. Ada kok neneng Juaria. Iya, cuman bibir bawahnya doang tuh yang kelihatan. Iya, bibir atasnya diumpetin soalnya dia lagi megang makanan, no. Oh, takut kita minta kan. Iya. Iya, Pok Neneng Juria. Serua. Kampung Bulak, Gang Mandor, Syahlan. Abang Andi dan Pok Inong Ocem semoga sehat ya. Ayah lagi ngedengerin abang berdua nih, ame tetangga semua habis pada kocak sih. Oh iya. Habis pada kocak sih. Buat tetangga, ya semua. Iya. Makasih ya pantengin kita. Iya, kalau dulu kita nggak punya tetangga, adanya sawe. Iya. Begitu sawe kagak ada, banyak tetangga. Iya, deh begitu. Ada siapa lagi, Be? Ada juga dari Pedurenan Masjid 1 Setiabudi, nyimak aja ah. Kalau ada si Mi Rejande Merunde, boleh tuh di toel-toelin. Iya. Saya mire jande merunde singe betine. Yeah. Bukan jande sembarang jande, gampang aja digode. Oh begitu. Oh, jande mahal tuh. Oh iya, nggak dia itu jande tuh kalau mama nggak bisa digode. Digode sedikit dia mentil. Wah. Orang tuh jande jago silat. Oh begitu. Iya, kalau sekarang kagak kan. Tapi ayah bingung, Be. Kenapa tuh? Zaman sekarang nih ya, masa orang punya laki ngakunya jande? Nah, ini yang bahaya. Iya. Apa lagi, Be? Iya, Bang Andi Sueb, ame Inong Ngecem. Ya. Di asal goblek. Senggolin buat Bang Rohmani. Waduh, Pak Tua kita. Aan Gintung, Acong Seged, Muso, Ki Kuncen, dan semua rekan-rekan yang masih setia pantengin apa nih? Salkom. Dari wilayah Sirnagali, Cinangka. Wah. Bang Yanto Petro. Oh, Yanto Petro. Waduh, iya. Ada Omon di Bekasi. Iya, Bang Omon. Iya, Terus apa no? Babe Aning yang punya kumis beracun, Amem Penong yang gemesin. Oh. Wow. Aneh Omon dari Bekasi Bantar Gebang, langsung aja Be, asal goblek. Boleh dengar, boleh diledek. Oh iya. Minta gelindingin Be lagunya Martabak India. Waduh, iya deh. Apa bilang kumis gue beracun? Iya, kemarin gue nginep di rumah Inong. Wah, gue tidur, disuruh tidur di bangku. Ada yang ngelamotin kumis gue. Lu ya, Nong? Lu ya? Jangan-jangan si Siti. Hah? Siti. Bukannya lu jadinya? Bukan si Siti, Be. Itu piaran tikus saya. Gua kagak, soalnya begitu gua bangun mendusin ada kucing, Nong, di situ, Nong. Kucing. Iya. Gua pikir lu lagi ngelamotin kumis gue. Soalnya tikus di rumah ayah itu ayah namain si Siti. Wah, iya, lu merek tikus. Iya. Tikus pala hitam kali ya. Ada Lani di UGS Ciseeng. Ye, Babe, ini aneh Lani UGS. Dari Kampung Iwul Ciseeng, Bogor hadir. Iya. Terus juga ada siapa lagi tuh? Ada Holik dari Parigi Ciomas Bogor. Bang nyimak aja. Iya, boleh. Jadi terus Babe Andi Sueb ame Empo Inong, ya. Kibeng Alstar di Jurtim Tangsel. Minta lagunya Meredel. Salamnya buat anak-anak Kalimongso, buat BSFC, BRFC, anak-anak Peladen, anak-anak Galola 407, Pondok Betung, Sektor 4. Iya. Meredel tapenye genye, meser tape genye, semue mure-mure harganya, cume-cume 25. Meredel tapenye genye. Iya deh. Begitu ya. Ada Usman di Citayam. Ada juga Dede di Rancabungur. Ada Budi di Jakarta Barat. Ada Bang Budi tuh. Iya Bang, sama partner siaran. Iya dong. Rokus Benyamin S ngemat. Ah, begitu deh. Iya deh. Ada Nardi. Iya Bang Nardi. Oh. Terus juga ada siapa itu Nong? Ada Ali doang di Bogor request lagu badminton. Iya. Ada Tony di Cipadu. Terus juga ada siapa lagi nih? Ada Caktis. Kalau ini jangan miss call di di WA dong. Kita nanti take down. Iya. Take down. Ini Kong Wiwi kemana ya? Iya, pegangannya mau Kong Wiwi. Kong Wiwi di Benteng, pokoknya semuanya dah ya. Ada juga Kebot, ada juga Abdul Aziz di Depok. Ada Jeng Sri. Jeng Sri, nama ayah tuh. Oh, Sri, Jeng Sri Wulandari. Jeng Sri Wulandari. Iya, ada Sumaning Ceger. Ada siapa lagi tuh? Iya deh, begitu aja ya. Oh, kita gelindingin dulu yang gurih-gurih. Nyok, nyok, nyok. Iya, ntar kita lanjut.